yung dahilan namin bakit namin uh, gustong makapag-quit our why this Ano ba yung effective and simple steps? What's up guys? Welcome back to my channel. So today's video, ang isishare ko sa inyo ay ang apat na simple, the most effective and simple steps na pwede nyong gawin para maka para magpag-quit sa inyong trabaho or maybe uh, you can be uh, financially uh, free later on. So, these simple steps ay uh, napaka-effective kasi we use them. So the first one that I highly recommend is to have a clear goal. So have a goal. For you to have a goal, kailangan isulat mo lahat ng mga dahilan mo, like mga why list. Katulad sa amin, we write our Why less? Ano ba yung dahilan namin? Bakit namin uh, gustong makapag-quit sa aming trabaho at bakit gusto namin makapag-maging um, financially free? So, uh, we every beginning of the year, uh, kada beginning ng year, sinusulat namin lahat ng gusto namin ma-achieve within this year, uh, within that year, and then, at the end of the year, nire-review namin kung ano yung na-achieve namin. So, I highly suggest na kailangan, kung, mag, kung dedicated ka, kailangan isulat mo lahat ng dahilan mo kung bakit gusto mong maging financial review. It could be a long-term goal, short-term goal, or ano man yan. So, it's very, very effective. Kasi, naging effective siya sa amin. The second one, at saka the most important thing is you have to put all those why list or your goals everywhere na lagi mo silang nakikita para I mean it's always uh, parang reminds you right na okay you are one step closer or like every month whatever uh, because it's good that it reminds you na okay you are you are you're going to achieve that goal within this year or it could be in the next two years so kailangan talaga siya visible siya kung saan-saan so the second one is to educate yourself. So kailangan i-educate mo yung sarili mo. Uh let's say for example sa real estate, 'di ba? Kailangan um mag-study ka, uh mag-spend ka ng fees para sa courses because there are so many courses. It could be either online or group coaching or like you can even check YouTube. There are so many that you can learn if you are committed to um ah uh, parang gusto mong mag ano ng rental business para ma-replace yung income mo there are so many ways that you could do um, so yeah so you, it's very important na kailangan i-educate mo yung sarili mo so the third one is that you have to save So, of course, right? Kailangan mo mag-save. So, kaya sinabi ko kanina, yun sa first one, you have to have a goal. So kung let's say ang sinulat mo don target mo makabili ka ng uh, tatlong palapag na apartment in the next coming three years, you have to save. Kasi pag di ka nags, pag di ka mag uh, wala kang pera, syempre wala kang di ba, hindi ka makakapag-start. So you have to save. So you learn uh, to buy only the necessity and then reduce the necessity so we ask is we choose to live frugally for a good few years because we know what we want in the next coming years so that's why it's very important also that at every end of the year you have to review what kind of achievements and how, how close you are to your goal so the fourth one is that actions you have to take actions So, if you don't take action, then your goal will never happen, di ba? So, kailangan mag-take ka ng action. So, since na-write mo, so, yung goal mo, let's review ako, yung goal mo, makabili na tatlong palapag in the next three years, kailangan mong pag-aralan kung paano yon di ba? And then, pagka, pagka alam mo na habang nagsisave ka, uh, para aralan mo 'yon, mag-save ka din. And then after that, you have to take the action and that's the time you buy. So that's how we did ourselves. So you have to make sure na clear yung why mo at saka committed ka. So that's the four four simple steps on how to quit your job. The the four simple steps to easily um quit your job in the next coming four years or it could be three years it depends on your situation but you need to make sure that you are very clear with your goal and then have a goal write all your why list make them visible every day wherever it could be in the toilet in the kitchen wherever you go it could be in your desk at work and then educate yourself the most important thing And then you have to save of course save some money to make that happen and then take the action. All right? So I hope you guys I hope nakatulong yan sa inyo guys and please don't forget to like and share my other videos and also I will be sharing all the links of the uh, uh, real estate education or mentorship or Um, courses on this description below. I will be sharing also the links of the books that you should read, and there are so many. Uh, please check out also some other real estate um, YouTubers like Bigger Packets, Ken McElroy. There There's so many, so just do check because there are so many ways that you could learn about re rental uh, investment or real estate investing. So, thank you very much, guys. See you next time. Bye.